Wë nöö di de pai Masa Jesesi, nöö de pai ën a wan köndë de kai Bɛtelehän, a di pisi wata u Judea naandë. Nöö di yuu dë, wan könu de ta kai Helodi, hën bi ta tii di köndë. Nöö hën de dë te wan pisi, nöö hën wanlö köniman ko a di köndë. Dee köniman dë de ta luku tee ja u de sabi andi o ta pasa a goon liba. Nöö hën de kumutu te a di së u sonu kumutu ala. Hën de waka te de ko dou a Jelusalɛm, biga hën da di hedi köndë u dee Dyu sëmbë. Nöö fa de ko dou a Jelusalɛm dë, nöö hën de ta hakisi taa: Wë na unsë de pai di nyun könu fuun dee Dyu sëmbë aki? Biga di u bi dë a u köndë a di së u sonu kumutu, hën u si wan tee ja di lei u sondi fëën. Nöö hën u ko aki fu u ko wai ku ën. Sö de ta hakisi. Wë nöö di könu Helodi jei di soni dee köniman ta hakisi naandë, nöö a toobi ën gaan fa, hën ku hii dee sëmbë u Jelusalɛm tuu. Nöö hën a kai dee gaan begiman u Dyu ku dee sabiman u wëti u de ko nëën. Hën a hakisi de taa: Unfa di buku taki, na a së di o pai di keisi tuu, di o ko dë könu fuu dee Dyu sëmbë? Nöö hën de piki ën taa: Wë leti a Judea aki, a di köndë de kai Bɛtelehän, ala di o pai di mii. Biga sö Gadu bi manda di tyabukaman fëën fa a musu sikifi. A taa: Di köndë de kai Bɛtelehän, fa i si a de a di pisi wata u Judea aki, nöö andë lagi möön dee oto köndë u Judea, a dee hediman woiwe, biga nëën wan gaan tiiman o kumutu. Hën o tii dee Isayeli sëmbë u mi, kuma wan sëmbë ta kiya sikapu ta tii de, u di an musu kaba a soso. Sö a dë sikifi sikifi a di buku e. Nöö sö dee leiman piki könu Helodi. Nöö di könu jei sö, hën a kai dee köniman ko nëën saapi. Nöö hën a ta tini de te fa a kaba fu de konda dëën gbelengbelen söndë ganjan ee un longi kaa de bi si di tee ja. Hën de konda dëën te fa de kaba. Nöö hën a manda de taa: Un musu go a Bɛtelehän e, nöö un suku finifini te un go si di mii kaa dë. Nöö un toona ko piki mi baka wantewante. Biga mi seei kë go wai ku ën mbei piisii dëën tuu. Sö a ta keda de. Nöö hën wë di di könu taki sö kaa, nöö hën de pei pasi, nöö hën de go e. Nöö fa de nango dë, hën de ko si di wan seei tee ja di de bi si a de köndë ala. Nöö di de si ën, nöö de wai seei. Nöö hën di tee ja ta waka a de fesi, ta tya de te a go dou leti a di osu ka di mii dë nëën dendu. Nöö hën a tan pii a di osu liba. Nöö hën dee köniman denda go a di osu dendu, hën de go si di mii ku ën mama naandë. Hën de työkö kini a goon ta wai ku di mii ta bigi ën seei. Nöö hën de jabi dee toonpuu de. Nöö hën de tei gaan dii gudu u di tin ala, hën de da di mii. De dëën gowtu, de dëën wan pei soni de ta tyuma, nöö a ta sumëë suti. Ku wan sumëë suti fatu, degidegi kantii sö, sö de dëën ën. Nöö di neti hën de duumi, hën de sunja wan sunja taa de an musu toona go a di könu möön. Nöö hën de tei wan oto pasi, hën de waka go u de a de köndë. Nöö hën a baka u di dë, hën wan basiya u Masa Gaan Gadu köndë ko piki Josɛfu a sunja taa: Womi, opo e, nöö i tei di mii ku ën mama, nöö un kule go a Egipti köndë. Nöö un tan ala, u te un jei mi piki unu baka, biga di könu o ta suku di mii fa a musu feni ën kii. Nöö hën a di neti naandë seei, hën Josɛfu opo, hën a tei di mii ku ën mama, hën de fusi go a Egipti köndë. Hën de fika ala te fa könu Helodi dëdë, bifö de toona ko baka. Nöö fa di soni pasa dë, nöö a kai makandi ku wan oto buka Masa Gaan Gadu bi da dee tyabukaman fëën a fesiten. A taa: Mi kai di mii u mi puu a Egipti köndë. Ma nöö fa de bi de a Egipti köndë ala, hën di könu jei taa sö dee köniman bi ganja ën. Nöö hati fëën ko boonu seei te an saafa faadu. Nöö hën a kai dee sudati ko, hën a taki da de taa: Un go a Bɛtelehän e, nöö un go kii hii dee womi mii naandë tuu, kumutu a tide pai mii, te kisi ku dee 2 jaa mii. Biga fu di soni naandë mbei, a bi hakisi dee köniman ee na un ten de bi si di tee ja. Nöö fa di soni pasa dë, nöö a kai leti ku di buka di Gadu bi da di tyabukaman fëën de kai Jelemia. A taa: A di kɔndɛ de kai Lama de ta jei wan tumisi wolo, kë ta piki te na soni. Mama Lakëli ta kë dëdë ku libi fu dee mii fëën hedi. An kë sëmbë musu ganjëën mɔɔ sö, biga dee mii fëën kaba tuu. Sö wë di buku bi taki a fesi e, nöö sö wan gaan hogi pasa a di kɔndɛ di ten dë. Nöö hën de dë te fa kɔnu Hëlodi dëdë, nöö hën wan basia u Masa Gadu kɔndɛ toona ko a Josɛfu a sunja mɔɔ, te ka a dë a Egipti kɔndɛ ala. A taki dëën taa: Womi, hopo, nöö i tei di mii ku ën mama, nöö un toona go a Isayali kɔndɛ baka e, biga dee sëmbë dee di ta suku di mii u kii, nöö dë an dë ku libi mɔɔ. Nöö hën Josɛfu hopo, hën a tei di mii ku ën mama, hën de toona go a Isayali kɔndɛ. Ma nöö di de dou, hën Josɛfu ko jei taa di mii fu kɔnu Hëlodi de kai Akelausi ko dë kɔnu u hii di pisiwata fu Judeja, nëën ta taka mii a. Nöö hën di a jei sö kaa, hën a panta seei. Nöö hën a toona sunja wan woto sunja mɔɔ, taa an musu go a di pisiwata u Judeja ala mɔɔ. Nöö hën a bia tei di mii ku ën mama, hën de go a di pisiwata de kai Galileja. Hën de go libi a wan kɔndɛ de kai Nazalɛti, ka Josɛfu ku ën mujëë bi ta dë a fesi. Nöö fa u du dë, nöö a kai ku wan woto soni Masa Gadu bi manda wan tyabukama fëën, fa a taki a fesi u di paamusi kɔnu di Gadu o manda. A bi taa: De o kai ën sëmbë fu Nazalɛti.